I e rerenga te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rire rire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui ngā pōkai a Nukuarangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ko Tuia Nuku, ko Tuia Rangi, ko Tuia Te Au, ko Tuia Te Au. Ko Te Uia Te Au nō wai, ko Te Au nō Ranginui e tū nei, ko Tuia Te Au, ko Te Au nō wai, ko Te Au nō Papatūānuku e takoto nei. Ka tuia te au, ko te au o Matangireia, ko te au ki Aituā, ko te au ki Aituā. Ka tuia anō rā te au, ko te au ora, ko te au ora, ko te au ora ki te kāhui ora, tātou e ngunguru nei, tātou e ngunguru nei. Kāti ake au ka tuku mihi ake i tēnei wā māua ko taku manu korimako i tēnei wā. Ka tākina atu rā ko ngā mihi oti anō ki te rangi, Koutou kua māwehe atu i tēnei ao tinana, tēnei ao kikokiko, ā, kua urutomo atu rā ki te ao wairua, nau mai e oki, nau mai e oki, nau mai e oki. Oti anō rā, kia tātou ngā uri a rātou mā, ngā muka taniwha, tātou ngā uri a Te Ati Tupua, tātou ngā uri a Te Ati Tawhito karanga mai tātou. Karanga mai koutou kei ō koutou whenua taketake, kei ō koutou papa kāinga, kei ō koutou marae, oti anō kei ō koutou maunga kōrero, ō koutou maunga whakaruruau, ō koutou waituku ngākiri, tēnei au ka mihi, tēnei au ka mihi. Nau mai rā, oki mai rā, ki tō tātou wānanga kia pupuke te wānanga e tū ake nei, E tū tautokotia ana e wai e te korimako o Taranaki. Nau mai rā, e nui, kia mihi atu au, i ara mai rā koutou i te au o te ora, i kuʻu mai ai i runga i te au o te mārire, tēnā koutou, pai mārire, pai mārire, pai mārire atu rā ki a koutou. Tēnā tātou e wai nei i te kakaro o te wānanga. I te pīataata, i te korakora mai o ngā whetū o te rangi, ko tātou ko te ira tangata ki te pae o te whenua e noho nei. E rapu nei te mea ngaro i kōrerotia ai oe ō tātou mātua. E wānangatia ake nei i ngā uatanga e pai, e ā-uru, e tika ai tō tātou noho i tēnei ao. Nō reira e mana, e wehi, e tapu, tēnā koutou, nau mai. Whai anō rā, hei uataki ake i tā tātou nei wānanga mō tēnei wā, ka tika ko te koke kōrero, ko te whakataukī kōrero e wanga ana ki a tātou. Nō, nō wai te kete e pupurutia ana tēnei kete kōrero, otirā nō tēnei o ngā kōke kōrero, ā, nō Ruakere Hon te kete. Engari ko ngā ua o roto nā ōna tūpuna, nā ōna mātua. Nā runga i tērā, e Ruakere e, tēnei ka tika me ruku atu au ki roto i tō kete. Ki reira rā tāua mātirotiro aere ai. E ao ki te whakataukī kōrero ka puta i a koe i tēnei wā hei whāngai ake rā i a tātou. Nō reira e te iwi e, te korimako o Taranaki tēnei, tō tātou waka kawe kōrero. Tēnei e pāorooro atu ana ki a koutou, 94 tāwaru te ia rere mauri tū ki runga, mauri ora ki a tātou, kāti, me aro atu rā tātou ki te kōkē kōrero. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i tēnei rangi, ko tēnei, Te Tātua o Rongorongo. Tēnā koe Ruakere, whakamārama mai rā tō mōhiotanga ki tēnei kōrero. He kupu ēnei ka āta rangona i te wā e whakatau ana i te manuwhiri ki roto i te wharekai. Tātua o Rongorongo, Hoki atu ana ngā whakaaro ki a Rongorongo me ngā kūmara i roto i tana tātua. Nā te āta tiaki ngā kūmara ka whai oranga atu ngā uri ki ēnei rangi, arā, koia te tātua o Rongorongo. Ngā kōrero tuku iho whakamāua. Kia tina! E Ruakere, ka tika, ko te rua o te kerekere, o te pōkerekere. Kei roto rā e pupuke mai ana ngā wānanga kōrero a te ao o Rueke Kōrero, a te ao unauna, a te ao o Kauika Mātua. Tēnei ko koe kua iri ake rā ki runga i te waka nei i a Aotea. Kua whirinaki atu ki te kuia nei kia rongoro, te kuia nōna tonu te waka o Aotea. Ā, kātahi ka rua me te tiki atu i tēnei kōkē kōrero akono e rongonui tonu te kōkē, anā, koia tēnei e kōrero ana mō te tātua o Rongorongo. Tika tonu rā tāu e Ruakere, kei te titiro anō au ki tēnei o ngā kōkē kōrero. Ehara i te mea e tuatahitanga tēnei kia puta mai tēnei kōrero runga i a Pupuke Te Wānanga, kāo. Engari arā anō ētehi kōrero hei tāpiritanga māku ki tāu i wārikitia mai ai. Nā, nō reira kei te, kei te tika tāu, e aro atu ana ki te kumara, ā, i mau, i kawea e tēnei o ngā kete, arā, e, e, e te tātua o Rongorongo. Ā, tuatahi peange hei whakamārama ake māku, ko te tātua, ana, ka mau i te tātua e kete kei runga, kei, kei runga i te tātua nei. Koe, nō te ao kō atu hoki ēnei ka tū, ā, taonga, arā, te, te tātua, na, e, e, e ka tū kete oki tana āua. Nā, i kawea mai ai e Rongorongo te Iongairo te oa waine rangatira o Turi i taua ā, tātua mai a Waikirānō, ā, e purapura kai roto, kākano. Ana e purapura kumara, a e purapura oki, ā, no te ua o te, ko te ua o te karaka, o te rākau karaka. Nā, tērā tērā kōrero. Nā, nā runga i tērā, ka tika tā Ruakere kōrero e āngai pū ana ki te kai, tino ki te wāngai tangata, ā, tēnei o ngā, o ngā kōkē kōrero. Heoti anō hei tāpiritanga ake māku, ā, ko te ingoa hoki o, o te tātua o te kete nei a Rongorongo, ko Aoao ki te rangi, te kete a Rongorongo, e tātua. Ko te kete kua piri, whakapiria ki te tātua. Nā, ka noho tēnei kete hei whakataukītanga mō te wāngai, mō te manaaki tangata, mō te manaaki i tō whānau, i tō rainga rānei. Ā, tēnei kete he tapu. Ahakoa ko te kai tōna kaupapa e tapu tonu. E tapu anō tō te kai. Arā, i ariā mai rā ko ngā kākano ana e kōrero nei au i ruia mai i Rangiātea, ana ki tēnei whenua tōuou, arā, ki te Ika-a-Māui te tāora nei. Nei kawea mai e tēnei kuia, e ai ki ētehi o ngā kōrero a ngā mātua o Aotea tonu, e nui ngā kano, momo, ā, kākano i kawea mai ai e tēnei kuia. Ana, kātahi ka tau mai ki Aotearoa, ka toua ki te whenua, arā, ka ruia ki te whenua, ā, ko ngā purapura nei. Engari ka noho hei, hei kōrero, ā, whakamii ki te kai, whaka, manaaki i te tangata, ērā ka tūāhuatanga tēnei kete. Ā, i te wā i runga i te marae, ā, ka tau mai te whakaaro, koa, A te manuhiri ki runga i tētehi o ngā marae o Aotea, ana, ētehi wā ka puta rā, ā, ko, ko ngā kupu ao, ao ki te rangi, te kete a Rongorongo. Ne, ka pē, pērā te āhua o ngā kōrero. Ana, e whakaritengia ana tērā koa i tukuna mai ai e te manuhiri, arā, ā, ki ngā ua taketake i wererei mai, i puta mai ai, ana i te tātua tonu o tēnei kuia o Rongorongo. Oti anō e tāpiritanga māku e te iwi e, tēnā koutou e mau tonu nei ki te aka, ō ai ki te aka o te korimako o Taranaki, i a Pupuke te wānanga, anei rere atu nei āna kupu, āna kōrero ki a koutou me ēnei o ngā whakamārama katoa. Oti anō, tarawa ake nei e te iwi, Ka wai ake nei ara ko ētehi kōrero mō tētehi taonga kāmeamea rau a ō tātou mātua tūpuna o te ao o Kūteretere oti anō o te ao o Tuawakarere. Koia tēnei te pou tuku kōrero Te Koremako o Taranaki 94, Tāwaru Te Iarere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Hoki mai rā e te nui, hoki mai rā e te rahi. Ara nā taku potiki ko e i tiki atu i ta atua te rangi aere mai, aere mai, aere mai, aere mai, hoki mai rā. Nā, ko te taonga i kōrero māku e tātou mā, he taonga rawea, he taonga i tikina mai ai nō roto i ngā pātaka tapu a ō tātou mātua, koia tēnei ko te eru. Ko te eru uruuru tāku e kōrero nei, e eru. Nā, ko te eru i te mea nā tana whanaungatanga ki te uruuru oti anō ki te ūpoko māunga o te tangata, ka noho tapu te eru, e tapu ai. Ka tāraia, ka waiangatia te eru ki te rākau rānei, ā, ka, ā, ka waiangatia rānei, arā, ki te kōiwi o te tohorā. Ā, ku kite hoki au i ētehi mea pounamu. Engari, ka rau te tino mārama pēhea nei te tawhito o ērā. Nei nō tuaukiuki rānō ērā, ā, ka tū eru. Oti anō kia kōrero au mō te mea mōhio nei au, arā, koia tērā ko te eru rākau, ko te eru, ā, parāoa rānei. Nā, mō te eru, ā, wēnei i ēnei rangi, ana, mō tātou katoa, te ūnga wai uruuru. Nā, e whakapaipai te uruuru me ērā mea. Koira hoki te mahi a te eru. E kino, arā atu anō ngā mahi a te eru. Nā, ko te eru o te iarangi, mō ngā tāngata wēnei au, he tangata noio, ā, bueno, ā, arā anō tōna tapu, arā anō te tapu o te eru i te mea e pā ana. Me tiaki koe i ngā, i te eru, ā, kia kore hoki tētehi atu e whakapā atu ki tō eru, Ana ka noho mai tō eru hei eru mōu, ana hei e wāanga tonu nōu, ana hei whakapaipai ana i tō uruuru me ērā āhuatanga katoa. Iti anō mō ngā rangatira, ngā tohunga, ngā ahurewa, me kī, ā, ēti o ērā eru nā te tapu hoki o te tangata ka tapu noa atu te tapu o ngā eru, ā, ka āta whakaingoatia, Ka āta karakiangia e te tohunga, ā, e te tohunga whakairo ēnei eru ka tāpiri, ā, tapaina ingoa ki runga, ā, ētehi wā ka, ā, whakaiia mai e waiata, e karakia rānei, ka noho mai rā tētehi atua ki runga. Ana, pērā rawa te āhua, ā, o ēnei taonga, arā, te eru. Nā, ko ērā ka tū eru e kōrero nei a ngā eru mō ngā tohunga mō ngā rangatira e eru titireia, e eru reia rānei, ana, ana ka noho tapu rawa atu, ā, ērā. Ko te tangata nāna, ā, nāna taua eru, koia ana i te tangata ka whakapā atu ki taua eru rā. Kāre e taea e tētehi atu. Ana, pērā rawa nei te tapu, ā, he mea kua āta kōrerotia e ngā tupuna, ā, e whakapapa ōna, e te iwā ko aua eru rā, he mea whakaeke i roto i ngā kāwai. E hoki ake ana ki ngā tupuna o, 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 o mai rānō. Ā, nō reira, koinei, koinei au e kōrero nei, e āta taonga te eru, ā, te eru titireia o ō tātou mātua. Oti anō mō ngā tāngata katoa, arā anō te tapu o ia tangata. Engari nei, kei te kōrero tātou mō ngā, mō ngā ahurewa, mō ngā ariki, ā, mō ngā tohunga, ā, mō ngā ruanuku, ā, e āta eru anō ērā. Ā, e, e whakauia, ā, taketake, ā, tāna, Tā te eru nei, ana, ana ka noho motuake, ka noho tapu tonu. Nō reira koirā tētehi o ngā taonga, te eru e pai hoki nōku, ā, ki a au rā, ā, te kite atu i te kaha hoki mai o taua, taua taonga rā o tātou mātua, te eru. Hei mātakitaki, hei, hei, ā, wai hari te mea e mātakitaki, ka ahakoa ka mātakina tonutia, ā, engari hei, hei whakamahi, hei kawe mā te tangata. Ana, koia rā tā tātou taonga, ā, kua kōrerotia ake nei e au ko te eru. Ā, i runga tonu i taku kōrero e tī ka wā, ka whakataukingia taua taonga rā, ā, ka, Ka waiatangia, nē, ka karakiangia ērā āhuatanga katoa. ā, tēnei mea te eru. Nō reira, taonga tuku iho mai rānō nā ō tātou mātua. Otiia anō rā, koia rā tēnei ko te manu e kōkō atu nei ki te uta, e kōkō ake nei ki te tai, pupuke te wānanga 94, tāwaru te iarere, ā, e aha kei te wai ake nei ko ngā kōrero tupuna, toko, e toru ngā kōrero tupuna kei a au. Otiia anō, ei toa atu rā ki a koutou katoa, kia mau, kia īta, īta tonu mai rā. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e whakapupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Oti anō e taonga kimi nāku te wakarua e taonga kimi nāku i te marangai. E ata ki runga, e ata ki raro, e ata ki te wakatūtū, e ata ki te wakaritorito e. Oti anō rā, ko tau rā tātou ki tēnei wāanga, e kōrero nei au mō te, e āta kōrero nei au mō ētehi kaupapa e toru. E toru aku kaupapa i kōrero māku i konei. Ā, e kōrero tuku iho, e kōrero tupuna ana i runga i tō tātou nei wānanga, otirā anō i tō tātou nei reo irirangi, ā, tēnei a Te Korimako, ā, te takutaku kupu tonu atu nei, tonu atu nei ki a tātou. Ko te waiata. E whakaaro ake ana au i roto i ngā rā, Ā, me whakamārama ake au i tētehi whakamārama i ō mai ki a au mō te waiata, mō te kupu tonu. E a te waiata. Nā ētehi wā kāre i te tino tika kia wāia ngā kupu, ana ka kīia ai, ana ka kia pēnei, kia waiata. Engari nā runga i taku mōhio rawa ki te tikanga o ngā kupu e rua rā, me tō rāua whanaungatanga, me tō rāua āngaitanga, ā, koinei te kōrero mai ki a koe, te wai o te ata tonu tērā. Ko te wai o te ata, koinei te wai, nē, ka tō te rā, ā, ka pō, ka poutūtanga, ā, ka ata āpara, nē, ērā wāhanga katoa. Kāre anō te rā ki miti, kāre anō te rā ki ura, Nā, kātahi, ā, tērā tētehi wā o te, o te ata āpara, i mua, tērā pea kotahi āora tērā takiwā, i mua o te aranga mai o te rā, e pāku ētehi wā, e paku noa iho, ā, te māturu mai o tētehi wai nō te rangi. Ko te ingoa o taua wai rā, ko te tōmairangi. E aha tana kaupapa? Ko tana kaupapa hei whakamāia, hei oroi, hei oroi i te ata. Nē? Ka kia pūao mai ko te, ko te rā, e rā ou. Nā? Ā, nō e Tōmairangi te ingoa. Koirā tonu te wai o te ata e kōrerotia nei, ā, e āngai ana ki te ingoa nei, ki te waiata. Te, te kupu nei, te ingoa nei, te waiata. I te mea ko taua tōmairangi he wai tapu. Ia te rā, ia te ata, ia te ata, ia te ata ka maturu mai. Ētehi wā e kā, ētehi wā e paku noa, ahakoa ko te raumati ka eke tonu mai. Ne? Nā, ko taua wai rā, ētehi wā kare koe e rongo. Nē, kare koe e rongo i te, te, te wai, engari ko tāna e whakamāia kia urutapu. Ka noho ko te pō, uri atu te pō, noho te pō ki te pō, nau mai e te ao, ana ka tau mai ko te ao ki runga i a tātou. Nā, e tō mai rangi taua wai rā, nā koirā te wai ka tikina atu hei mana mō te waiata. I te mea koe rawa ki te mahi a te waiata, e waka, e, e waka ora, e waka waiora i te kōrero a te tangata. Nei ka tū te tangata ki runga i te marae i roto i te whare, e kōrero ōkawa tāna, ka noho mai ko te mana o te wai tonu. Ko te mauri ora o te wai, ko te kawa o te wai, ei manaaki, ei waiora, kia tapu ana kōrero, kia kīia āe, he, he mana tō ngā kōrero a tēnei tangata. Anei tana nui, tana tira e tū tautoko ana, tana matua, e tū tautoko ana i a ia, kātahi, ka rua, ka tikina atu ko te wai. E wā ngā waka noa oki, Ana, kia wātea i a ia te āre ki te mai i ētehi mai. Nē, i te mea kua oti te wāanga ki te paepae tapu. O kua oti te wāanga ki ana kōrero, nē. Engari ko te tuku waiora ki runga ki a ia, koia tēnā te pūtake o te ingoa nei o te wai ata. Ko taua wai tonu o te ata. Ko te wai tērā e tautoko ana i te kōriinga o ngā manu i te ata. Nē, ka kōrii ngā manu, ka pōuri ngā manu i a Tamanui-te-rā kia uti mai, kia uti mai i a te ata, ā, ko taua wai rā hei manaaki i aua manu rā. Ko te wāhanga tuarua e pātai, kua roa nō au e rongo ana i tēnei pātai, nō reira anei taku whakautu, otirā nō ngā whakautu a aku mātua ki te pātai. Te wā ka tū te a Tama Kōrero, te, te puna kōrero ki te tū i te marae, ā, tū rānei i roto i te wharenui, ā, kua, ka mutu ana kōrero, e aha te mahi a te unga waiata, ua tuatahi me tū tautoko atu me te waiata. Nā, ka tū, ka waiatatia te waiata mai tōna tīmatanga ki tōna mutunga. Ka pai? E ētehi tāngata ka kōrero tonu, kōrero waka kopi, kōrero ereere i ana kōrero. Nē, nō reira e te iwi tēnā koutou te ara mai nei, ka nui tonu te aroha ki a te, ērā kā tū kōrero. Engari ko te pātai e āngai ana Ki tēnei wāhanga, ka pēhea te unga i tū ki te waiata? Ka tū tonu ina ka mutu te waiata, ka noho rānei? Ka tū tonu ina ka mutu te waiata, ā, o ka noho rānei? Ā, ka tukuna taua tangata ki kōrero. Tōna tikanga i roto i a mātou, ā, me noho. Ka mutu ana te waiata, Ana ka anō. Ko ērā kōrero ereere motumotu rā, e kōrero nā te tō, tō puna kōrero, awa, e kōrero ereere noa. Ko te mana tapu o ana kōrero kua oti. Kua oti noa. Nō reira ko te nō o te mai. I te mea kei te kōrero tonu te tangata. Me te mea nei, kua oti te wā anga ki a koe, ki te tautoko i taua tangata me te waiata. Mm. Nō reira, koirā hoki ngā akoranga i tukuna mai. Nō reira, i ia ia nōku atu nō te, te tuku ake i ngā whakamārama mō, mō taua, mō taua kōrero. Nā, koirā te wāhanga tuarua o ngā wāhanga nei. Ko te wāhanga tuatoru, ā, e āngai ana rā tēnei ki, ā, ki te Tangata māna e taki te waiata, ā, awe anō tērā e mea wiriwiri, e māmā noa te whakawiri, māu e wiriwiri ko wai o koutou kei te taki. I te mea kei riro e rua ngā tāngata kei te taki i te waiata i te wā kotahi, nē? Nō reira, e, e mea kōrero tērā. Ka kore i tērā kua rite noa. Arā tērā kuia kua roa e mahi ana i ngā waiata. Arā ērā kuia tokotoru, ā, e mōhio ana te marae katoa ko rātou ngā kaikawe, ngā kaitaki, ngā kaiari, ā, i ngā waiata. Nā, tērā wāhanga mō tērā pātai, mō tērā kōrero, ā, māmā noa, me, me, me kōrero i mua noa atu. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e whakapupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, kāti, nō reira, i runga i tērā tēnā rawa atu koutou, koira te wāanga ki ā tātou kōrero tuku iho e tātou mā, ko te wāanga e wai ake nei, ā, wēnō rā e kōrero, e tino e kōrero, ā, e wai ake nei, ā, māku tonu e kōrero mō te kōrero e wai ake nei, ko Ben Ngaia, ā, e tangata nō roto i a Taranaki, engari i tupu taketake mai ai i ērā iwi o Taranaki kei roto o Waikanae. Ā, e kōrero ana a Ben mō tōna marae, e te o ngā kōrero mō tōna marae o Whakarongotai, ā, me te kōrero hoki mō te reo, ā, tae noa atu rā ki tāna pukapuka ou, e kōrero ana mō ngā taniwha nei o Te Wanganui-a-Taraika, arā, a Ngake rāua ko Ōtaitai. Tēnei kōrero kua opukina kētia, e kōrero nō mua tēnei, Ā, i runga i a Pupuke te wānanga, kei te whakatangi ia ake anō e au, ana, māku e hoki mai me te wetewete aere. Kore mako o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere e wai ake nei ko Ben Ngaia. Me uri ake rā ki, ki te marae kei roto i a, i a, i tēnei kārangarangatanga o Waikanae. Kōrero mai mō ngā pepeha o, o tērā whenua, kia mōhio mai te iwi e whakarongo mai ana. He nui ngā kōrero mō te ingoa o, o tō tātou marae ki Waikanae, ko Whakarongotai. Kei tēnā taueke, kuia, ōna ake kōrero, and koirā te, te mea rawe, me kī, o, o ngā taueke o ngā kuia. Ko rātou mā ka ngaro, ā, me ēnei o ngāi tātou e ora ana, e kawe ana i te pai. E tika ana, you know, te kōrero, ā, ā, he piki amokura tō tēnā, he piki amokura tō tēnā. Ā, he kōrero, he whakapaparanga kōrero e ora ana ki te, ki te hinengaro me te, me te ngākau o tēnā whānau, o tēnā hapū, o tēnā iwi, ā, ki Waikanae, ki Paraparaumu. Anei tētehi kōrero ā, e pā ana ki te ahutanga mai o te, o te ingoa whakarongotai. Ā, i te, i te takiwā o ngā 60 tau, ā, ka hurihia te mana ā, o tō tātou marae. Ko te ingoa ake o tō tātou nei marae ko, ko Pukumahi Tamariki. Ā, koira te ingoa ake. Koira te ingoa o, o te ware. Ā, ka tū a ia ā, ki te, ā, ki te take o ā, tō tātou, ā, o tētehi o ō tātou urupā, ā, ko Takamori. Ā, ko te ingoa o tēnei papakāinga, ko Tuku Rākau. Ā, ko Pukumahi Tamariki, ā, he whare ka hangaia, ā, he mea whakahaere e, e Wi Tako Ngata Taiterangi. Ā, me āhua rangatahi tonu a ia i tērā wā, erangi he rangatira. Ā, koirā tētehi, ā, ka heke mai i Pōneke, ā, ki Waikanae. Ā, ko tōna kaupapa ki Pōneke, ki te hāpai i te Kīngitanga, ā, ki te kawe i te kaupapa o te Kīngi, Kīngitanga o roto o Te Āti Awa, ā, tonu ki Kāpiti me, me, me Pōneke. I tōna taenga mai ki, ki Waikanae, ka whakatūria tōna whare ko, ko Pukumahi Tamariki. Hei whare rūnanga mō te Kīngitanga ā tae noa te wā ka whakawāhia te Kīngi, ā, kei Waikanae tētehi whare haumaru i te kaupapa o te Kīngitanga. Oti anō, ki tōku mōhio, kī ai te Kīngitanga i tae atu ki tēnei whare o tātou. Ā, ka taka ngā, ngā tau, ā, ko te, ko te hiahia o Wi Tako, ā, kua panonuhia, kua panonuhia tōna nei hiahia, ā, ā, ko ōna nei whakaaro kia, kia hoki ki, ki tōna kāinga ki Pōneke. Ā, ka maranga ake te mana o tētehi atu ā, o tātou ki reira, ā, ko tōna ingoa, ā, ko Wi Te Kākākura Parata, hei kawe i te kaupapa ā, o ngā matua hapū ā, ki Tuku Rākau. Ā, he āhua rangatahi tonu ā, ā, tēnei tangata, engari he mana anō ki tōna, ā, he rangatira hoki. Ā, mā reira, koia te tangata kōkiri nei ā, i te iwi i taua nei wā, ā, ka whakaaro ia e ia kia kawea ā, te whare, ā, ko Pukumahi Tamariki, kia whakatata atu ā, ki te, te raina tereina he mea hangai e te Pākehā ā, i taua nei wā ki tuawhenua, e, e tata ana ki te take o ngā, o ngā pae maunga o Tararua. Mā reira ka kawea te whare, ka whakawāhia te whare, ā, and ka kawea e ngā hōiho ā, ki, ā, ki te wāhi tū ai ai i nāiarangi nei. Ā, ka tapaina e ia ā, te ingoa ko Whakarongotai. Arā, ā, he, he whakaaro tō, tō ētehi mō te ahutanga, engari ki a ia, ā, ko tētehi whakataukitanga kōrero, ā, waka, wakarongotai o te moana, wakarongotai o te wā. Ā, koira tana koke kōrero. Ā, ko te tikanga o, o, o tēnei koke kōrero, ā, ka pēnei. Ā, ahakoa te tangata, he āhua orite ā, ki te ngaru. Ā, ko te tai, taitamariki pea ngē, he āhua rite ki te riporipo, ā, ko te matua, ā, te waeine, ngā tau eke, he āhua oriterite ā, ki te ngaru, ā, pukepuke. Ahakoa te ngaru, ahakoa te riporipo, he mana tō tēnā, he mana tō tēnā. Mā reira, whakarongotai o te moana, whakarongotai o te wā. Kei tēnā, tōna mana, kei tēnā, tōna tū o roto o te hāpori nei o Te Āti Awa, ahakoa te whakatupuranga, ahakoa te wā. Mā reira, koira te tikanga o Whakarongotai. Ki tētehi o ngā, o mātou nei kuia, he ukinga anō ki a ia, nō tēnei tīpuna, nāna te kī ka ahu mai tēnei te ingoa i te pukapuka o Hakipea. Ko tētehi o ōna pukapuka ko Julius Caesar, ka kōrerotia tēnei e tētehi o mātou, tō mātou kuia, Aunty Girlie Waikūharu Cook, nāna tēnei kōrero mai ki a au, ka ahu mai te tikanga o Whakarongotai, tā te mea he pakanga ka pakaru mai i tēnei pukapuka nei, ka kōrerotia tēnei kaupapa. I taua nei wā, ka taimaatia tētehi o te taua. Ka noho marara nei tēnei ope taua me te ngākau kōngatungatu ki ai te rangatira i tino mōio me pēea te puta i te ihu, me pēea te whakaeke, te patu i te oariri. Erangi ko tana tuarua, nāna te kī a Taioake, Taioake, kaua e whiua te tangata, te ope taua, kia mate. Āta mātakitakina, āta whakarongo, ā tae noa te wā ka puta mai e toʻu. Ko te toʻu ka kōrerotia nei, ko te ngaru. Mena ka keo te ngaru, mā mātou te keokeonga o te ngaru ka eke. ā, hei oromi i te iwi. Koira te tikanga, he tikanga anō tō tēnei mō Whakarongotai. E ai ki tō mātou nei kuia, ko te whakaaro o tōna tipuna, a Wī Parata Te Kākākura, ehara i te tohu patu i te tangata. Engari ka whakaaro ia e Wī Parata, ko te keokeonga o te ngaru, He āhua ōrite ki ngā piki me ngā tāheke o te wā. Heoi anō, ka wai ō māta iwi he wāhi tika ai kia eke i te keokeonga. Me te manako anō hoki, mēnā ka eke tika nei, ka taea e te iwi te whai rawa, te whai oranga mōna. Koirā te tino take ka kawea ā, tō tātou nei whare, mai ā, tuku rākau ā, ki te wāhi e tū nei a ia ā, i, i ēnei rangi. Ā, kia whakatata atu ā, ki ngā kaupapa ōhanga ā, o, o te Pākehā, ā, kia whai ā, ahumahi ā, te iwi o roto o aua nei ōhanga, ā, me te manako anō hoki ka whai oranga, ka whai rawa, ā, ka eke whakamua, ā, ko, ko tō tātou iwi o Te Āti Awa. So koina tētehi tikanga mō, mō Whakarongotai. Ū, kei runga anō ake ēnei kōrero, e whakarongo ana ki te tai o ngā kōrero e puta mai ana i a koe Ben, ā, nā ngā tūpuna, ā, tae noa rā ki ngā kōrero mō Haki Pea, arā tērā o ngā rangatira rongonui o Ingarangi, arā ko Shakespeare rā tērā e tātou mā, ana ka pai rā ngā kōrero kua puta mai nei i runga i a Pupuke Te Wānanga. E pupuke ake nei, e pupuke ake nei, ana te kore mako o Taranaki tō tātou pou reo irirangi, 98 a te iarere. Ko te wānga ki taku pātai konei Ben, mō Whakarongotai, oti anō tērā takiwā, e wai ana i ngā kawa me ngā tikanga o Taranaki? Āe, ka kawea tonutia o tātou nei tikanga mai rā anō. Mai rā anō. E, me, me pēnei anō taku kōrero e wā. um, tino tata ngā iwi o Kāpiti. A, a whakapapa nei, uh, anoo nei. Uh, me ki ko te kotahitanga o te tonga, uh, o te tonga, uh, ko Ngāti Toa Rangatira, ko Ngāti Raukawa, uh, ko Te Āti Awa tonu. Um, I tō mātou noo tahi uh, ki ō mātou roeroenga, He uaua te, te kī, ko Te Āti Awa tūturu tēnei, ko Ngāti Toa tūturu tēnei, ko Ngāti Raukawa tūturu tēnei. Tā te mea ko ngā ukinga o nāianei ka eke ngātahi nei i ngā iwi. Oti anō, ka whai manahia a Waka Rongotai. hei whare rūnanga, hei whare huihui i, i ngā iwi, ā, ko Ngāti Toa, Ngāti Raukawa me Te Atiawa, ā, ki raro i te maru kotahi. Mā reira i, i taua nei wā ka tohea ā, te, te kawa ā, me ngā tikanga ā, ki runga i a Wakarongotai Marae. Ā, i te mea, ka, he mea panoni o roto o ngā waka tupuranga. Mm. You know, ka, ka timu ka pari, you know, ka timu ka pari ngā, ngā tikanga ki runga i tō tātou nei marae o roto o ngā tau. I ētehi wā, he tikanga tō Tainui, i ētehi atu wā, he tikanga tō Te Ātiawa. Um, oti nō, ko te mea ka whakaaetia, ina ka eke mai ngā iwi o, o Taranaki ki runga i a Wakarongotai, ko te, ko te tikanga matua, a, ko Te Ātiawa. Erangi, mm. ka, he mea tautoetoe anō um, i te wā o tōku, uh, o tōku taueke, me tōna whakatupuranga. Kia toka ai uh, te tikanga ki runga i a Wakarongotai, ka ta'i taua nei wā, uh, ka whakamana ia kia kawea ko ngā tikanga o, o Te Ātiawa o, o Taranaki ki runga i a Wakarongotai. Mā reira, koirā ngā tikanga, ngā hātepe, ka kawea mo'o anō nei. Ā, ka pai, e rawe ērā kōrero e, e pēnei te mea ana, ā, kei te tika tāu, e toru kē ngā iwi matua kei reira, ā, ko Te Āti Awa, ko Ngāti Toa Rangatira ana, ko, ngā, ko Ngāti Raukawa. Nā, i roto i ngā tau, i roto i ngā moemoenga, ā, o ngā uri, ana ka rerekē, i te mea nā te noho pātata. Ā, weno, i tēnei wā, ko te, ko te kaupapa, ko te reo, kei te pēhea te tupu mai o te reo ki roto i tō iwi? He whakarauora reo, you know, i te ao i te pō. I te ao i te pō. You know, nō, nō te paepae o Wakarongotai te maringa nui. Uh, ka manaakitia te paepae um, e te iwi nui tonu. Uh, huri nō ia Kāpiti. Uh, I te wā o tōku taueke, um, a Ben, uh, e, me, me pēnei, uh, i pō e nei um, i au e tamariki ana, he kaha nōna ki te reo, he kaha nōna ki te hāpai i te paepae. Ka kite a ia i tētehi wā i au e 90 tau te pakeke. Ka mātakitakina a ia me tōna tū. He kaupapa poroaki i tētehi ope mai Taranaki. I tētehi Rātapu, maumahara pai au i tēnei kaupapa. Oti anō, ka tū tōku taueke me te, me te poroaki ki, ki tēnei openga o tātou, hei i mua i tō rātou okinga ki, ki te maunga. Ko taku tiro, tiroanga ake ki a ia, ko ngā mea, ko te painga o taku tiroanga me kī, ka rongo ia tōna reo Māori, i te, i te tuatahi, ā, me te āta mātakitaki i te unga whakarongo. Katahi ka, ā, ka pakaru te, te auē me te hekenga roimata o, o ngā waeine o tēnei openga, ā, me, me taku ā, matua mōio anō ki, ā, ahakoa taku kore mōio ā, ki te reo o tōku ā, taueke, ā, tōna tuku i te reo Māori, ā, ka kitea ā, te, te pānga o tōna reo i te ngākau o tēnei openga, ā, me te hua ka puta mai. Ā, me taku mōhio ā, i taua nei wā, ā, he, he kaupapa nui ka puta mai. Ā, ki ai au i mōhio, ā, i, i te reo, ā, me, me te, te kōrero ka tukuna, erangi He kōrero ka rongohia e te ope nei, he kōrero ka pai, ka pā tika mai ki te tarauma. Mā reira, koira te tīmatanga o tōku hiahia ki te whai i te huarahi o te reo me ngā tikanga, me tōku taringa areare nei ki tēnei reo āhua rerekē ki ōku ake taringa. Ka rongo i te tuatahi, te reo o Te Āti Awa, te, te reo o Taranaki me kī, he, he mea horapa i runga i tō, i, i tō mātou nei marae. Ka reira koira te tīmatanga, ā, ka tino piri tata nei ki ngā, ki ngā, ki ngā taueke me ngā kuia, ā, nō rātou te marae, nō rātou te paepae. Ā, ko ētehi o ēnei, ā, ko ā, Uncle Pēhi Parata, Koia tētehi, ko Uncle Manny Parata, ko Koro Mōwhi Kereoma, me ētehi atu, katahi anō ka kemu iho te mata ki tenei ao, ko Koro Ake Taiaki, ko Koro Paora Rōtaka, ko Aunty Linda Taiaki nō Wanganui, ko Aunty Eke Jenkins, ko ēnei tino taipa ake o te marae e kawe nei i te paepae. Me te mea anō hoki, ko tōku maringanui ki ngā iwi ō-waho ka manaaki nei i tō tātou nei pae. Kāore mō te kī, he iwi ō-waho tā te mea ki tātou o Te Āti Awa ki Whakarongotai, nō rātou tēnei marae, nō, nō mātou rātou anō hoki. Arā, ko Koro Tuki Takiwā nō Ngāti Tūwharetoa me, me Wanganui, ā, ko Koro Don Te Maipi Te Rākau o Te Ora nō Mātaatua waka, ā, ko Koro Don tētehi tino manaaki nei tōku taueke. E, you know, he, he rangatahi a Koro Don i taua nei wā, tā te mea he, he pakeke ake tōku taueke, erangi matatau ana ki te reo. Ā, ka kitea a ia e, e tō tātou nei iwi, e tangata ā, rauora ā, i a tātou ā, ki te reo me ōna nei tikanga. Koira ko Koro Don, koira ko Koro Tuki, you know, ko, ko, ko ērā kātū ā, e tino ā, poipoi ā, i ngā taipa ake o roto o ngā tau ā, ki te reo ā, me, me ngā tikanga. Mā reira, ā, koira te, te, te waka rau oranga, ka kitea rawatia e, e, ngā, e ngā tamariki, e, e ngā oinga. Ā, i, i ēnei rā ka kitea rawatia um, te, ā, te puna roimata, ā, te reo pōwiri i runga ā, i tō tātou nei marae e, e ora ana. Ā, ko te ira wa'i nei o tō tātou nei marae, Aunty June mā, um, ana tamāhine, uh, Mahinārangi, Christy, Aunty Queenie, Aunty Ani, ko, ko rātou ngā, ngā, ngā tuakana waeine nei e tino kawe nei uh, i ngā tikanga uh, i te kawa o, o tō tātou nei marae. Mā reira, nō roto o te puna roimata, uh, ngā pou karanga nei o te marae e, e ora ana, e ora ana. Uh, ka kitea rawatia hoki ngā matua kēkē um, o te marae Ā, me, me ngā, ngā whakatupuranga tamariki nei pēnei i a au, i a Hemi Sundgren mā, ā, e, e, e tautoko, e, e tautoko i ngā, i ngā mātua kēkē ā, o te marae i, i tō mātou taueke, ā, ā, te rākau o te ora ā, i, i runga i te marae. Ā, you know, ka kitea e, e ora ana. Ā, he, he maringanui anō hoki um, kei a tātou ko te wānanga o Raukawa um, ki tō tātou nei takiwā, uh, me ngā kaupapa um, o te wānanga uh, i runga i ngā marae maa uh, huri noa i a Kāpiti, uh, ko uh, ngā, ngā kaupapa whakarauora i te, i te reo karanga me te reo waikōrero, uh, he kaupapa you know, kei te pokapū o te wānanga o Raukawa, Um, ko ōna nei painga, ko ōna nei hua ka kitea rawatia ki ngā marae, ki ngā marae. Um, ma reira, uh, ki a Wakarongotai, you know, he maringa nui, uh, ka noho tata nei ki a Te Wānanga o Rau, Raukawa, pēnā i ngā, i ngā marae uh, katoa o Kāpiti. Ko Rauru Broughton tēnei e kōrero ana ki a Ben Ngaia. Nā e Ben, tēnā rawa atu koe i ngā kōrero taketake e pā ana ki Waikanae me ērā rohe o roto ana mai o Kapiti. Engari ko te pūtake o, o tā tāua hui tēnei, i tēnei wā, ko te kōrero mō te, te e pukapuka tāu. Uh, ko te pukapuka nei e āngai ana ki ngā taniwha a Ngake uh, rāua ko Wā Taitai, Hā Taitai rānei. Um, tēnā, kōrero mai uh, mō te pukapuka nei e aha te take i tūhia e koe? Oh, i tuatahi, um, ka whakapāngia um, au e Huia Publishers. Um, Me, me mihi ka tika ki a, a Brian Morris um, raua ko um, Kawata Tēpa. Uh, nā raua um, te tono uh, mai ki a au, um, kia tuhituhia um, he kohinga kōrero um, hei tautoko i, i tō rātou nei kaupapa. Uh, Ka moto i mīharo au ki, ki rāua, ā, me tō rāua āta manaaki, ā, i te hanga o, o, o tēnei kōrero. Ā, ka roa ka kawea tēnei kōrero ki tōku ngākau. Mā reira, he māmā te tuhituhi i te kōrero, ehara i te, i te wā roa mō te tuhituhi, i te mea ka, ka tino whakaarotia tēnei kōrero o roto o ngā tau, o roto o ngā tau. He mea waka i waiata, hei tautoko i ngā, i ngā kura tuarua ki Te Awakairangi, ā, me, me ngā kura tuatahi anō ki Hurinoia Kāpiti. Ā, and ko ētehi o ngā pitonga kōrero mō tēnei kaupapa, he mea tohatoha ki tēnā, ki tēnā o ngā waiata mō ngā kura tuatahi, tuarua anō hoki. Nā reira, you know, he māmā te, te tuhituhi te kōrero, oti anō ko te mea kē, ko te āta etika, te āta whakatakoto, te āta hanga i te kōrero, ā, ka waiho mā ngā mea mōna. You know, pēnā i a, i a Brian rāua ko Kawata. You know, kei a rāua tērā wāhanga, waiho māku te mea tuhituhi nei, me te, te arotake nei, and kei a rāua te, te mea tino āta wetewete, you know, tino manaaki i ngā kupu, ā, whakairi te kaupapa, ā, kei waenganui i a rātou me te tangata tā pikitia nei. I te mutunga iho ka puta he pukapuka me te pōhēhē, ā, nā, nā Pēnāia tēnei kōrero, ā, nā Pēnāia te pukapuka nei, erangi ka tino manaakitia e Huia Publishers, mā reira me mihi ka tika ki rātou. Ā, oti anō ko te, ā, ko tētehi kaupapa e tata ana ki tōku nei ngākau, ko te manaaki i ā tātou nei tamariki, ā, ki ngā kōrero, ā, me ngā mai a ngā, a ngā mātua. Ā, me ngā, me kī, ko ngā hua pai, ā, a ngā mātua. Ā, ko ngā kaupapa ka tino whakaarotia e au hei taonga, hei tākoa ki ā tātou nei tamariki. Ā, mā reira ki au nei, koinei tētehi ā, o, o ērā kātū, ā, tā te mea, ā, tērā e pōhēhētia nei mai rā anō, ā, he kōrero, ā, he, he pakiwaitara, he pakimaero, ā, te tikanga o, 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 o tēnei kōrero. E, erangi, ehara, he, he kōrero tupuna kē, he hītori tōna, he kōrero o mua, he ua hei oranga mō ngāi tātou e noho nei ki Pōneke. Ā, kei a tātou anō hoki, ā, tō tātou nei piki amokura mō te orokohanga o tēnei kōrero. Nā reira, koirā te tirohanga, tōku ake nei tirohanga ki te kōrero, ki te hāpai i te tikanga o Ngake rāua ko, ko Wātaitai, e ai ki a Te Ātiawa, me pēnei me kī, e ai ki te kāhui maunga. Ā, mā reira, i, i taku takaanga i a Pōneke, ā, nōku te uiui, kia tūtaki tangata, kia tūtaki tangata huri noa i tō tātou nei iwi, o, o Taranaki whānui ki Te Ūpoko o Te Ika, me te nootahi. Ā, te nootahi, ā, te noopuku, ā, te āta whakarongo, ā, ki ō rātou kōrero, kei tēnā tōna piki amokura, kei tō, tēnā tōna piki amokura. Nōku te maringanui kia, kia whakaemiemi ēnei kōrero, ā, tō tēnā, tō tēnā, he kongakonga tō tēnā, erangi he hākari te hua, he hākari te hua. He kongakonga anō ki tō tētehi atu, he hākari anō ki te hua. Nā reira, koira tāku te, te koikoi, te whakaemiemi i ēnei kōrero, me ngā pitonga kōrero e tika ana mā te tamariki, ā, ka tukuna mā te. Heoi anō, kāti rawa, he te uri a Te Ātiawa, a Tamarau Te Eketanga-a-Rangi, ko koe tērā, ā, te uri hoki a Ngake rāua ko Ātaitai, karanga mai rā anō Ben. Ā, koia, ā, e kōrero ake ana a Ben mō tōna au kāinga, mō Waikanae, oti anō mō Wakarongotai, e, e koa nōku te rongo ake i ērā whakamārama mō Wakarongotai. Te wā anga kia haki pea, ā, pai i ngā whakaaro. Tae noa rā ki ngā kōrero mō te ia o te wā, ngā tai o te wā, nē, whakarongo ake ana ki te wā. Ā, ka ruku ōunu hoki a tēnei o tātou a Ben ki te kōrero mō te waka tuputupu me te whakarauora mai i te reo o tōna kāinga o reira. E mihi ake ana ia ki ngā tāngata i roto i ngā tau, ngā mātua taketake o reira e pupuru ana i te mauri o te pae, e wāngai ana i te reo me ōna tikanga. Tae noa ki ngā iwi nō ngā mātāwaka, e tika tonu tērā. Arā anō ngā iwi o roto i a tātou o Te Ika-a-Māui, Te Waipounamu, Rakiraki Warekauri. Ā, kua noho mai ko ngā mātāwaka hei pou ā, mō ō tātou nei pae. Katia, e tino ngākaunui ana au ki ērā kōrero, e tānga manawa ki a au, i taku rongonga ake i ērā kōrero. Ā, me te mea nei te mihi ake ki Te Wānanga o Raukawa, ā, āna kei tērā takiwā o Kapiti, ā, koirā hoki te pūtake nui o Te Wānanga o Raukawa e, e wāngai i te reo i ngā tikanga e, e auiaui, e akiaki, e whakatenatena, ā, i te tangata ki tiaki ai ia i a ia anō i roto tonu i te kawa me ngā tikanga a kui mā koro mā. Nō reira, e, i taku rongonga ake i ērā kōrero i puta i a Min, ka tika. Ka noho mai he puna tō rātou kei reira ko Te Wānanga o Raukawa tērā. Ā, tae noa ki te pukapuka, koirā hoki te matū taketake o tā māua nei kōrero. Nā, e oki ake ana a, a Ben ki te kapo ngā kōrero whakaemi, ngā kōrero a te unga nā rātou i toa, tuku, i ui, i ngā kōrero taketake, kei te kōrero ai mō ngā kōrero taketake o roto o Te Whanganui-a-Taraika. Kāre i te kōrero mō ngā waka nei a Tokomaru Kurahaupō Tainui, te mea kore hoki ngā waka o reira, engari kei te kōrero mō, mō mua noa atu. Kei te kōrero mō te ira atua, mō te wā o ngā atua o ngā taniwha. I te wā e kaha nei a taniwha mā te āiere i waenganui i te ao nei, i whati anō i te ao nei. Nā nei waenganui hoki i te tangata, nā ko Ngake rāua ko Hātaitai. Engari e kōrero ana tērā mō te ōroko tīmatanga me te ōroko tupunga mai o Te Whanganui-a-Taraika, ōna puke, ōna maunga, ōna awaawa, ōna waitukunga kiri, ā, tōna moana. Nā, ērā kōrero, āna, ka pai. Ka rawe te rongo i ērā kōrero, ka rawe kia hoki mai ai ērā kōrero ki waenganui i ā tātou tamariki. Nā, koirā tonu tētehi tino pūtake i, i a ia nōku ki te kōrero ki a Ben, i te mea ere i te mea kei te tuku wānuitia atu ki te ūnga kaumātua, ki te ūnga mātua ana e ēnei kōrero. Engari kutū ia ēnei kōrero ki mārama rā a te inengaro te ngākau tamariki. Nā, mā konā ka mōhio ai ngā tamariki, mā konā ka mōhio ake ai ngā tamariki ki a rātou anō, mā konā ka tuputupu nunui, ka tuputupu matomato roroa, ā, ko ēnei mōhiotanga ki waenganui o tērā whakaukinga, o tērā reanga tangata, pūrere atu, pūrere atu ki te ao. Nō reira, tēnā koe e Ben i ēnā kōrero, ngā kōrero a ō mātua, ngā kōrero, ā, e au ake nei, ā, i te reo me ōna tikanga ki roto anō i tō nui, i tō rahi oti anō ngā kōrero a tō pukapuka, ā, aumi e, ui e, tāiki e. Ā, ko te korimako o Taranaki rā tēnei e tātou mā, he raukura tēnei, ana he raukura tēnei e taonga, ā, e puta ake ana i runga i te iarere, 94, ā, e wai ake nei ko Te Aroa me tēnei o ā tātou nei Wāanga e kīia nei ko te reo o te tama wahine. Kāti ake kia tauri ake rā tātou i tēnei wā kia Te Aroa. Nau mai oki mai e tātou mā ki tēnei te wāanga ki te wānanga, te reo pōiri a Tamawaine. E rua ngā wāanga ka kōrerotia e au, ā, ko te wāanga tuatahi, ko te oro. Anei. Nō reira, ko te oro kia rongo tuatahi te tangata. Nō reira tuatahi me kaha ngā tāngata te rongo i te reo o te tama wahine. Kātahi ka rua, me wai te oro me te tangi o tō reo i te kaupapa o tō karanga, o tō pōiri. Inā kei te pōuri, me pōuri tahi tō reo. Inā kei te koa, ā, me koa tahi tō reo. Heoi anō kei te āhuatanga o te kupu me pērā oki te oro o tō reo. Ka mutu ko te tangi tētehi wā i nui. Nō reira me pono taua tangi. Nei e tangi ake ana i runga i te aroa ki a rātou mā kua wehe, e tangi ake ana oki i roto i te koa mō te unga kāore anō koe kia tūtaki pea. Ā, kāore anō koe kia kite mō te wā roa. Nō reira, arā tētehi wāanga, arā tētehi tauira mō tētehi, mō tēnei wāanga, te oro o te reo pōiri, te reo karanga. Nō reira, ko te wāanga tuatahi tērā, arā, ko te oro. Tēnā koutou, tēnā tātou tahi, Pai mārire. Ā, wēnō kua rongo ake rā tātou i tā tātou nei tamāhine mokopuna i a Te Aroa e kōrero ake nei ki a tātou, oti anō e tuku, ā, i ēnei waka mārama mō te oro, mō te tangi, ā, o te, o te reo tonu o te, ā, o te, o te kamawainga oti anō o te ngutu waeine, ā, i a ia ka, ka pōiri. Ā, tika tonu, ā, ko te reo tētehi wāanga nui. He ari te mea me āmama, ā, engari me pai te oro, me rongo i ngā kupu, ā, me te mea nei ko taua oro rā hei tāpiri māku ki ngā kōrero nei. Ehara i te oro nō te korokoro, nō te puku rānei, tērā oro i ō tātou kuia. Ko tērā ka tū tangi maimaiaroa, koangē rānei, nō roto rawa i te whatumanawa rawa pū. Koirā tāu e kimi nei, ā, kei ētehi māringi, māringi noa, e ngā kupu, te oro, e wairua, nē? E wairua. Māmā noi o te whakaputa kupu. Ā, māmā noi o te kīerieri noa i te kupu. Engari ki wai mana, tapu ai taua tangi, taua oro, taua tīorioringa rā, ā, kei roto. Kei roto pū. Nā, koinei taku tāpiri ake ki ngā kōrero a ku, ku Ariki ki atu nei e Te Aroha ki a tātou. E wāanga nui tērā, ka rau te mōhio. Ā, i te mea ko au, ko au ko tama tāne, me pēhea hoki au e mōhio ai. Engari anei au, ā, me te nui o mātou ku noho ki te tai ngā kuia, ngā wāhine o ō mātou kāinga, ku rongo, kei te mārama ki te rongo. Kei te mārama ki te rongo. Ā, tērā ki taku moe, taku pātainga ki taku wāhine tonu, ā, nō ea tērā ka kī ia kai roto pū. Māu e kite e kore kite rānei. Ana ka waiho e au tēnā kōrero ki reira. Nā e kōrero ērā nā ngā hui, māu e kite e kore kite rānei. Nō reira, āna, ko te oro. Engari, te mea ka rongo ai au me te nui o tātou e mārama ana, e tapu, e tapu taua, taua oro, taua tangi rā. Ā, nā, koinei te tāpiritanga ake au tino te tū tautoko atu i ngā kōrero ana kua puta mai nei, ana i a, i a Aroha. Heoti anō, koinā tā tātou wāhanga ki te reo a te, a te reo pōuri a te tama wahine, a e tātou mā, te korimako o Taranaki tēnei, e tīoriori atu nei ki a koutou. 94, tāwaru te iare, e wai ake nei ko te reo a te tama tāne. Kāti ake, kia mau tonu. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He tū tama kōrero wākina, wākina rā, ko te au, ko te tua, ko te wānanga, iro, iro ki te rangi. Tū whakairoiro ā nuku, tū whakairoiro ā rangi tēnei te toko ka tū, tēnei te toko ka tapatai, tapatai ake nei. Oti anō rā, koia tēnei ko te wāanga ki te reo o te tama tāne. Ā, ko tāku ka kōrero i tēnei wā e ari te wāanga ki ngā kupu, ka waiho e au tērā, ā, mō tētehi atu wā. Engari ko te whakarite. Ko te whakarite tāku ka kōrerotia ake i tēnei wā, te whakarite i a koe, i mua o tō tū. Ā, he mea nui tērā. Te whakarite. Ko te whakarite i a koe, me kaha koe ki te waka, ki te akoako, me kaha koe ki te whakawai i a koe anō. Nā, ko ngā toutou ana i wāia e au, ā, konei pea e kore, e kore aro ki a koe, engari ko te haere ki waenga pārae tonu, ki te tae i te awa, ki te tae i te moana, ka wākina kō kōrero. Ā, wāki nō kō kōrero ana ki pakari ai tō oro, ka tahi, ka rua te rere, te whakatakoto i ō kupu kōrero. Kōrero ki te puke rā, kōrero ki te rākau rā, kōrero ki te arakeke rā, koia te mai. Tākina ngā kōrero. Engari ko te mea nui, tākina ētia nei anō nei, kei te kōrero koe ki te tangata. Me ā tākina, nā koina te, te mai. Nā ka tai koe ka, ka ako ako wērā. Kia wērā tō aere, kia wērā te tō tū, ana ka tai ka maringi nui aere ā ō kōrero. Nā koirā tētehi mahi e pai, mahi ai te ata, mahi anō i te ahiahi, koia te mahi. Atu atu koe ā ākina ō kōrero. Anō nei kei te marae rā koe, e kīa nei kei, kei te marae rā koe, e tū ana kei roto koe i te ware. Nā, koinā ngā mahi. Ana, me, me tāku e kī ake nei, kei te kōrero koe ki te whenua, ana ko te whenua tērā. Kei te kōrero koe ki te rākau, ko te rākau tērā. Kei te kōrero koe ki te oneone, ki te, ki ngā ngaru o te moana, koia rā tērā, miia. Kōrero atu. Engari kaua e kōrero atu i te, anō nei kei te parakati inoia, kei te kōrero koe ki a rātou. Hei. Kei te kōrero koe ki a rātou, kei te kōrero tonu koe ki a Tangaroa, kei te kōrero tonu koe ki te, ki te ware ukauka o te wai, kei te kōrero koe ki te, uh, ki te whenua e, e, e takoto mai nei, āta kōrero atu, ne? Ā, nā, ka, ka, koinei tētehi āhuatanga ā, nui, koinei tonu tētehi āhuatanga ka noho hei painga mōu, hei oranga kei roto. E oranga kai roto. Nā, āre atu ko ia te rangi, ia te rangi, koira te mai. Āre koe ki te kōrero āre. Nē, me, me te mea ki wai wā, ki wai wā koe ki te kōrero ki te tangata i tētehi uiuinga, ā, ana ka rongo nō koe te rerekē o tō, o tō tangi, ka rongo nō koe te rerekē o tō tū, ā, ka rongo nō koe te āhuatanga ki, ā, ki te whakatakotoranga i ō kupu. Nē. I te mea kei, kei te taiao. Kei te taiao māna anō koe e arahi, ā, māna anō koe e awe, māna anō koe e tautoko, e tū hei pou tautoko mōu. Bueno, koinei ētehi o ngā kupu manaaki i tēnei wā, e tātou mā, ā, ki kā, ki māia, ki manawanui, ā, me te mea tonu nei koinei tā tātou nei wānanga, ā, pupuke te wānanga e wānanga ake nei, otiia anō te korimako o Taranaki 94 Tāwaru Te Iarere e kōrero atu nei. Te wai ake nei e tātou mā, ko te wāanga ki tā tātou tauparapara, ā, oti anō e, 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 e kātū karakia kē, ā, tērā o ngā tauparapara i te tīmatanga o tā tātou hōtaka, ka tiake ana kia tīawe atu rā tātou ki tērā wāanga. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, ko te tauparapara, te tauparapara i te uakanga tai, i te tīmatanga mai o tēnei ōtaka, āna, e hāngai ana ki te whakawātea, kia māia mai ma te au anō e whakawātea i tō uarahi, ā, i ō whakaaro, ā, i tō tū, ā, i tō kawe i a koe anō. E, e kōrero ana tonu koe ki te mana me te tono atu anō ki te mana o te au, ana kia whakawāteatia te uarahi, ana kia māia, ā, kia tau, ā, kia pūmau anō ō whakaaro. Nā, koinei te tikanga pū o tēnei o ngā, o ngā, ā, tauparapara, otirā anō he, he, he kātū karakia, ā, kē tēnei. Ā, ko te rerekē o te, Ā, tauparapara me te karakia, ā, ko te tauparapara ko tāna he, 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 he momo karakia anō, ā, kia tau ngā raruraru, ā, nā, ngā parapara. Ā, nā, ko te wāanga ki te, ā, ki te karakia he tono. He nui kē te tono, nō e ko te tono tonu ki tēnei ki te au, otiia nō e tono ake ana, ā, kia tau mai ai ērā manaakitanga, kia tau rā tērā awhina nui, ā, ki runga i a koe, kia pai, kia tika, kia mārire, ā, kia māaki, ā, tō oi, tō waka, tō oi, tō waka e te iwi e. Oti anō ki a koutou i tuku kupu mai ki a au, ā, mā te Pukamata tēnā koutou, ā, koutou kei te ako i ngā tauparapara nei, i ngā karakia nei, tēnā rawa atu koutou i tēnei wā. Hoi anō, e wai ake nei ko te wāhanga whakamutunga i te korimako o Taranaki ko te pao, ā, kātahi ana ka, ka puta aku kupu, ā, whakakōpani ake ai i tēnei wāhanga. Nō reira, kia noho tonu te mauri ki runga i a tātou, kia ora mai ai tātou. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka riringi aku roimata ka ngunguru au i muri nei, aue taukiri e. Ka riringi aku roimata ka ngunguru au i muri nei, aue taukiri e. He pao kei runga, he pao e rangi. He pao kei raro, he pao e nuku, ko te pao nei he mōteatea, he haku e tangi. Ana, e rongo ana mō te riringi, e kōrero ana mō te wā o te pōuri, e kōrero ana wā mō te wā o te ūunga, ā, e kōrero ana mō ngā kare ā-roto, ā, e auē nei, e auraki ake nei. Ā, koia tērā. Ā, he nui ngā wā kua whaka ā, kua paotia e au tēnei o ngā pao, ā, i ngā wā o te, ā, ka tae ake ki ngā tangihanga, ki ngā ūnga, nā koinei hoki te tangi. Ā, i roto i taku kōrero tonu, ehara i te mea i noho mai tēnei pao i te iwa, i noho mai ai ere i aku kōrero, hei tautoko i aku, engari i roto tonu i taku tangi. Ā, me te mea nei, ā, i, i ētehi wā i te tīmatanga tonu, o, o taku, o taku kōrero, ana ka tikina atu e au ko te pao nei, ana, hei, uh, hei uataki ake, hei arai i aku kōrero. Ana, nō e kura mai, kei ngā kupu, kei ngā kupu kē te whakamārama, kei ngā kupu kē ngā, ngā kōrero e tau ana uh, mō tēnei o ngā pao. Hoi anō kāti ake au i konei e, e tātou mā ka rawe tēnei, ā, te tuku atu i ēnei kōrero, ā, te toa, ā, koira hoki te mahi a Pupuku Te Wā nei, he toatoa. Ā, i runga i aku kōrero i mua rā, inā he pātai ā koutou, pātaitia mai mā te Pukamata o Te Korimako o Taranaki nei, tukuna mai ā koutou pātai, ā, kei te wiki o muri o. Ana ka whakautua, ne. Ā, nā runga i tērā, weti anō rā e ngā wānanga. Uri āmiomio puta noa, uri noa i te motu i te ao, tēnā koutou. Ā, kia tautika tonu ngā manaakitanga o te unga wairua, oti anō rātou mā o ngā mata pūputu, ngā mata rereu ki runga i a tātou katoa. Nō reira nei au ka mihi ake rā E kui mā, e koro mā, kei ngā mātua ā tātou tamariki mokopuna. Ko taua rauaroa tonu, ka tau, ka pai eretia tonu koutou, ā, ki te aroa tonu o tōku whatumanawa kia oti anō te whatumanawa o tō tātou manu korimako e tiu ake nei. Nā runga i tērā ka unu ia. Unu ia i runga, unu ia i raro, ka mā ia a runga, ka mā e a raro. Kia māmā i te ngākau, kia tau ai te ngākau, kia mauri ora ai te ngākau, kia mauri tau ai te ngākau. Turuturu o wiki whakamaua kia tina, tina, aumie ui e, tae ki e. I e rerenga te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka māia rire rire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.